Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School or mazé añárar zedún student báiyain ókkole noya neelaide ek class or Burmese textbook ore foródde asó, onora beggúne bála asó buli acá gorí. Uggwá fuaye sobok házir óiye de dui din óiye, toi onora dase hín tulaiba buli acá gorí. Ze hono báiyainottún especially WhatsApp ot foribálla mone hoó de óite gele onora añár loi taalluk goille becók onora fori fariban. Ze hono word ore zodi ze no buzó de óite gele mani só word ókkol temporary de no buzó de óite gele onora fusár gorí fariban. Añí no fottí video mazé añár nombor ore táke. Ene? Tóile añára yar age Samiyan ar dase añára Samiyan hoddur dara foijjílam hoó de óite gele, Samiyan sekku dara foijjí, aijja añára Samiyan nesere dase cúru goijjum, yani tawam bottoroti cúru goijjum. Ene? Yar mazé ekkán jinis ore soón onora. Tawam bo mazé hoó de, yar mazé soón tamam pang yua awang. Tamam pang yua awang mani fara tamam pang yua awang. Tamam pang hoile bot gas, nil gas ore estemal gore, sorry, nil gas ziba asé, nil gas ore hoó de tamam pang buli hoó. Hísabe yua awang farat golibar age nim gas, endilla hoiyóre dase buzaite hoiye. Mane, yar mazé diya tamam pang hoiyóre, tamam pang mane ki hoiyóre? Nim gas. Hísabe ami, ami hoile tawam bo, ziba niki tawam bo abas zibare hoó de tawam bo, ne, tawam bor abas ore buzai de ze. Yar fore yar mazé thei mani bacáre hoó de, ziba niki añára heart hoiyóre, HUT, heart English or mazé hoi, eiba hoó de ne. Thing, thing ziba niki añára uggwá class or mazé agor furan uwa, mu thing tu zi asé de, ei thing iba. Thing ibar mani óile miyula, yani clothes ore hoó de, yani CLOUD, yani clothes ore hoó de, miyula ore hoó de, buijjó ne? Yar fore yar mazé tecin tu ore dase buzar de, tecin tu re buzar de, soón onora, tecin tu re buzar de, tamam fuela saunui, tamam fuela saunui, mani hánar mujlisot mazé ekzon loi ekzon hát ore dase milaiyóre horí sadde, mane, tamam fuela saunui, mani ekzon loi ekzon hát milaiyóre, ek kucúati, ek fúati, hánar mujlisot eno hoó, fottí zone hát milaiyóre en hoó, mani faní cúk goille no háne, esa, corbot torbot há de, ekzon ekzon goloc bari di há diya, erumma goiyóre buzari sadde, buijjó ne? Yar mazé arekkán de abar tamam fue mani hánar uggwá mojlis ore buzar de ne. Yar fore zaiyóre ami, ami mani nam ore buzar de ne. Tecin tu, tecin tur abas ore buzai de ne ze. Yar fore zaiyóre arekkán jinis ore yar mazé diye de, yar mazé thempan, thempan, ziba niki thempan hoi diye, ibar mani óilde, añárar hotar mazé giya hoó de ibare, giya gas buli hoó de, tal gas hoó de, e tal gas ore buzar de ne. Yar fore zaiyóre thaingkong, lamat diyóre soón onora, tecin tu mazé thaingkong, thaingkong mani chair ore hoó de ne. Chair zin niki English or mazé añára chair en hoi de, ei inore hoó de, buijjó ne? Bout zone kurusi hoó de inore. Yar fore zaiyóre añára dha dóre ekkán gorí saiyum, yani Samiana neseti, añára e fata saiyum de ze, Samiana neseti mazé hoó de, dere yun tamiuzu, dere yun tamiuzu, dere mani añárar hotar mazé horguc, sorry, dere mani añárar hotar mazé horin, yun mani horguc, yun mani ki ze horguc, tamiuzu mani dhoilla bodhoilla, ei hísabe gura ar horguc hín dase dhoilla bodhoilla dase ki sorer bo, mane dhoilla bodhoilla asé bo endilla hoó de. Ei hísabe dere mani añára ki hoiyum, horin ainle hoiyum dire ne, yun mani horguc, ei hísabe tamiuzu mani dhoilla bodhoilla, yani dhoilla bodhoillar gusto bout zone endilla hoó de gele dhoilla bodhoillar gusto ókkol ki hoiye millen hoó. Kintu iyóttun ítara dase sorer diya. Mane ítara dase añárar sóbi yián óile borar de ne, ei hísabe horin, ar dase híndilla horguc hín dase furóiye, híndilla hoó de Rohingya hotar mazé diya. Mane, yar mazé dere diye de mani ki ore buzai de, mane horin ore buzai diya. Mane, ei hísabe yun ibar mani ki ore buzai de, yun mani horguc ibare horguc ya. Horguc fale de, horguc de asé no ni ere. Yar fore zaiyóre ami mani nam, mane, dha dui, dha dui. Mane, dhaong mani ki ore hoó de, moyur ibare hoó de diya, buijjó ne? Yar fore zaiyóre dha dui abas, dha dui nam ore dase buzai de, buijjó ne? Yar fore dase de, yar mazé areggwá word diye soón. Ne? Te iye te, ibar mani óilde keñça gula ibare hoó diya. Ne, keñça gula ibar Rohingya hotat ki hoó yián tai no zani. Yar fore zaiyóre areggwá dha oiccai, zibare niki añára dha oiccai buli hoiyóre fori, mane ibare dile soón dha oiccai, ibare dene de pale keng, dene de mani ki hoibar ne? Zin niki um fata asé age añára gos saren duwa, ei um fatare hoó de ne, pale keng mani soror hañsa hañsa, halor hañsa hañsa, endilla inore buzai diyo ne, halor hañsa hañsa, dorir hañsa hañsa, ei inore buzai diyo ne. Yar fore yar mazé hoó de ami, ami re dase, ami diyóre buzar de nam dha dui hoó de, ei ibare nam buzaibo diya ne. ဒါ အုပ်ချုပ်။ Endilla hoi buzá yían ze. Yían mazé ဒါ mani ki hoiyé de hoi faro né? ဒါ mani dor yó buzá, dor yó bicí ဒါ hoó de endilla lot fa za, suri ri yó hoór. Mane, tarfore yían mazé ဓနံ diba ni diya, ibar mani um fatare hoiyé de ze, um gasore. Yar fore ဓာတ်ခဲ, ဓာတ်ခဲ mani battit ziín niki mar de asé, guñir mare ziín niki age boran battit ma mati diri, endilla dhemme hoiti diri battire. Dhemme mare de asé, tún fiyo goitto de, endilla ဓာတ်ခဲ ókkol eriya. Ehén ဓာတ်ခဲ inore estemal goré de bicí, guñrilla estemal goré de dekí diri, oinno kessú lade estemal gorá hom ói giyói. Endilla borar mazé hodún san de asé, battery accíl, lal lal iriya. San hodún accíl, toi eggúa 100 100 bicí to, toi yar fore de asé, hín de asé, bicí agor hotá eriya. Toi yar fore de zura 500 de bicí de asé, last tu, last tu. Añára idde héka udda asé no, boron to idde héla héka udda asé. Tóile añára aziya sobok eddúr, toi eçé hono word ókkol onorattú buzíte muckil óile onora fusár gorí faribán, añí onorare ki goijjum, juab diyum. Añár nombor añí fottí video di de, hétalla buli onorare yián request gorí kiyólla, hono uggúa jinis endilla goli zai fare, mani doli zai fare, tein thua mani no gorí fare. Kiyólla hon dóiti gele in practical no de, hétalla online through loi de asé, fonna inore de asé añára teaching gorí de, hétalla buli. Acá gorí onora class eddúr buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullah.